Bonsoir à tous, ravi de vous retrouver. On y va pour les titres. Un mardi apocalyptique pour des habitants de plusieurs régions. Maurice, encore une fois sous les eaux, des maisons inondées, des plantations ravagées et des rivières en crue ont totalement submergé certaines routes. Un avis de pluie torrentielle en vigueur à Maurice depuis 16h30 aujourd'hui. Des flash floods prévus ce soir dans le sud de l'île, alors que la région connaît déjà une saturation. Six officiers de la National Coast Guard ont été testés positifs à la Covid-19 en Inde. Trois d'entre eux sont considérés comme guéris. Un policier est toujours positif, mais est en isolement dans sa chambre d'hôtel et deux autres toujours hospitalisés. Drame à Grand-Gaube ce matin, un Polonais de 49 ans a perdu la vie dans des circonstances troublantes. Son épouse a avoué l'avoir poussé. Des cris de détresse, des messages de peine, des images terribles. Maurice est sous les eaux. Plusieurs régions, notamment dans le sud et le centre, inondées après les fortes pluies qui se sont abattues sur l'île ce mardi. Certains riverains craignent de mourir noyés dans leur propre maison. Voyez plutôt les images. La situation ne compte pas s'améliorer de sitôt pour les sudistes. On parle même de danger imminent. dans cette partie du pays ce soir. Maurice est sous le coup d'un avertissement de pluie torrentielle depuis 16h30 cet après-midi et on connaîtra une détérioration du temps mardi soir. Toutefois, cette partie de l'île connaît déjà une saturation. Tout au long de la journée, les habitants n'ont eu de cesse de crier à l'aide. Depi 4h mo leve, sa kantite delo pe akimile, sa kantite delo pe kot mo lakaz la, li fer trou. Sa kantite delo depi lao, depi kat kote pe desann sa. Vandredi, finn vini, zot inn fer kanal, tou sa dan lakour, fini ranpli. Delo la vini full vites, mo dir ou. Samdi gramatin, sa kantite parey mem ankor, delo la mank enn pous pou rant dan mo lakaz, partou. Mo lakaz ena kanpe, ti delo inn rantre, mo tousel, ki mo pou fer, mo vie dimoun, mo dimoun, mo malad, mo fer enn gran operasion. Glisman terin pe kontigne, lapli pe kontigne. Seki mo kapav konstate ki ena bann ros avek later ki pe kontign desann, avek bann zarb pe koumans grene depi lor ter. So risk ki sa pou rant dan lakaz. Kot delo pe fini, pou fini rant dan nou lakaz la. E sa, li pa dat zordi sa. La, zordi, sa delo la inn extra monte. E kouma zot kone, ziska zedi, kouma meteo inn dir, nou pou gagn boukou lapli. Ke kot nou ete, nou trouv nou an otaz. Nou fer enn apel ki vinn pli vit, oka kontrer, nou pou gagn bann dimoun nwaye dan zot prop lakaz. Et pour ne pas être piégés par la montée des eaux, des habitants à pied d'œuvre pour évacuer l'eau boueuse accumulée dans les maisons NHDC à Camp Bombay, Forest Side. Certains habitants déplorent le refus des pompiers de leur porter secours. Sitiasion tre grav, sof bann lotorite konserne pa pe trouv li grav. Lane ale, la, vode kouma dir ou kwa ki arive, enn parmi nou lamor, lerla bann la pou dir, "Hein, nou sinpatiz avek lafami," nou pa bizin sinpatiz, enn fer fout nou. Nou bizin ou vinn tir nou kot nou ete aster la, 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 la. Nou pa atann enn dimoun mor dan so lakaz, lerla ou aport ou ed. Li pa pou servi ou nanye. Korek? Nou, nou bizin ki bann dimoun la ed nou. Ponpie, pa vinn fer mannkin, pa vinn fer tir foto, fer video call. Tousala nou konn fer nou. Nou, aster la, nou desann lor sime, nou pou al gete kisannla pou kapav ed nou, pou kapav debley sa delo la. Parski zot pe dir nou, zot pe dir nou, atann ziska aswar. Kan fer nwar, ponpie pa pe oz rant dan sa ti delo la. Aswar, li pou rantre. Li dir mwa, kouma mo kriye ponpie, mo dir li rantre, ki li dir mwa, delo la ot, be mwa, mo enn fam, mo kapav sorti la. Lapli nou pa kapav bare, me selman sa fer enn sitiasion, enn lemer, pa tou nanye, vini telefone, ler ou telefonn lapolis, lapolis pa vini. Boukou apel mo'nn fer, zot vini lor Facebook, lor Radio Plus, ayer mo'nn koz Radio Plus taler la. Me ou pe trouve, fer konsta lizie, li parey. Dayer, ou trouv kot delo la pe rantre la dan nou apartman, ena sis, wit konter, wit konter ki la aprovizionn tou. Ena delo pou monte. Si sa monte, nou elektrokite, nou mor kouma lisien. Mais d'abord, les examens du SC et du HSC prévus demain n'auront pas lieu en raison du mauvais temps annoncé par la station météo de Vacoas, une annonce faite par la ministre de l'Éducation, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ce soir. Selon elle, Cambridge a donné la garantie que les candidats auront une considération spéciale. MES finn deza pran kontak avek Cambridge International e Cambridge finn inform nou ki li pou donn enn special consideration a tou bann kandida du SC e du HSC ki pa pou kapav pran par aux examens de demain, mercredi 28 avril. Mo tenir a rasir bann zelev e zot paran ki MES inn gagn lasirans de Cambridge ki bann kandida pou kapav, pou gagn enn konsiderasion spesial, pou kapav pran leres de papie e zot pou gagn zot rezilta. Alor, le pli inportan res sekirite, safety bann zanfan, e alor demin, pa pou ena lezexamen, swiv lemedia pou kone ki bann aranzman ki le Minister Ledikasion pou pran e pou met an plas pou zedi le 29 e vandredi le 30. Et les fonctionnaires sont priés de rester chez eux demain. Ils n'auront pas à se rendre sur leur lieu de travail, sauf ceux affectés dans les services essentiels. Et du côté de Business Mauritius, chaque employeur du secteur privé devra prendre ses propres décisions. Si enn anplwayer, li, so bann anplwaye demann ki zot pas par transpor piblik pou vinn travay, li mem li pou rann li kont. E ena bann sistem, bann prosedir ki existe, kan ou pa pe kapav vinn travay, ou fer kone. Me lanplwayer osi, li kapav pran so desizion. Me pa bliye ki ena bann antrepriz ki asir transpor so bann anplwaye e ki petet bizin travay. Donk, nou les a sak anplwayer, kom previ dan le protokol, deside. E ena, n'oublions pas ki ena enn nivo pli ot, kot lerla, lepei vreman pa kapav travay, e sa, se enn direktiv ki existe pou tou dimoun. Me pou linstan, o nivo kot nou ete, nou konpran ki sak anplwayer pe fer leneseser. Donk, bann anplwayer ki pou bizin deside finalman, Kevin Ramkalawan, donk, o ka par ka, dan zot antrepriz, ki pou fer, pena enn desizion, donk, mo dir zeneral de Business Mauritius ce soir. Mais ça ne peut pas être. Le gouvernement est un employeur et comme un employeur, il prend ses décisions. Les différentes autres entreprises, chaque employeur peut prendre ses décisions. C'est ce que le protocole dit. Et ena enn nivo kot le risk vreman enn risk nasional, à ce moment-là, c'est la fermeture du pays et c'est dans les protocoles, dans les différents protocoles. Et je vous le disais un peu plus tôt, Maurice est sous le coup d'un avertissement de pluie torrentielle depuis 16h30 cet après-midi. De fortes pluies persisteront ce soir et demain et se répandront sur l'ensemble de l'île. Le sud et le plateau central seront principalement touchés, selon la station météo de Vacoas. Des accumulations d'eau et des crues sont prévues dans d'autres régions à risque. Bon, si nou get sitiasion an se moman, mazorite sa bann lapli ki tonbe la, li ti plito dan bann sekter mwatie sid de lil. E se sa bann rezion, kouma nou kapav dir, Mare aux Vacoas, Mont Bois, tousa kot nou gagn boukou lapli. E an se moman mem, si nou get sitiasion de boukou bann plas, inn fini koumans gagn bann local flood, sa dan bann rezion sid. E donk, si nou pe atann lapli pe kontigne, donk bann rezion ki deza a risk la, li posib nou kapav gagn li. Bon, sa lavi de for pli touzour valab ziska zedi. Savedir sitiasion kouma li ete, nou ena bann niaz dan lize ki pe travers lil, e bann instabilite ki an ot altitid, sa pe vinn, nou kapav dir, li pe konverz inpe dan rezion Moris. E detanzantan, ler bann niaz la pe traverse, li pe anplifie, e li pe donn nou boukou lapli, bann gro lapli, sirtou dan bann rezion sid, ek apre nou pe atann ki leswar li kapav vinn inpe pli zeneralize osi. E sa, tan ki ena bann niaz la pe traverse, sa ziska zedi, nou kapav atann sa letan pou koumsa. La, gradielman, apartir vandredi, li kapav diminie. Bon, la, si nou fer enn konsta aster la, bann plas kot nou fini gagn boukou lapli, se sirtou bann rezion sid, mwatie sid Moris. E se sa bann rezion la mem ki nou koumans gagn sa bann problem la. Parski vi ki, kouma later osi inn fini bien satire, e lapli pe kontigne tonbe, nou pe gagn bann ti brek, me selman, ler lapli pe tonbe, se bann gro lapli ki pe tonbe. E se sa ki pe koz sa bann, nou kapav dir bann local flash flood la. Avec 139 millimètres de pluie, le plus fort taux de pluviométrie a été enregistré à Mont Bois durant ces dernières 12 heures, suivi de Mare aux Vacoas avec 121 millimètres de pluie. Et le National Emergency Operations Command sur le qui-vive et a haussé son niveau d'alerte à 3 ce matin, soit son alerte maximale. Les officiers de la police régulière, la Special Mobile Force, les pompiers et la garde-côte nationale sont mobilisés dans plusieurs régions à risque. En ce moment, une cinquantaine d'interventions effectuées par des pompiers, notamment à Chemin Grenier, Nouvelle-France, Mare aux Vacoas ou encore à Forest Side. L'exercice de pompage toujours en cours dans les régions affectées et dans certaines situations, l'aide des volontaires a été sollicitée. Nou trouve depi se matin, ena boukou lapli ki pe tonbe dan larezion di sid e di sid-es. Nou trouve lapli la ena mem dan bann rezion Plato Santral. E kot nou trouve inn gagn bann akimilasion delo, ponpie inn fer pre d'enn sinkantenn d'intervansion, prinsipalman konsernan bann ponpaz delo dan larezion di sid e di sid-es, par exanp a Chemin Grenier, Bel Ombre, et cetera. Nou trouve bann ofisie de la Special Mobile Force osi tre solisite, idem pou bann ofisie de la National Coast Guard. Nou trouve mem la RDA inn intervenir, par exanp dan larezion de Batelage, kot ti ena bann debri tousala ti vinn lor semin. Sinon, nou trouve, swit a la dispozision ki ti miz an plas depi to se matin, pa'nn gagn okenn bann gran intervansion ki'nn bizin fer konsernan bann etidian, sof nou trouve ti ena enn zanfan ki lapolis de La Gaulette, li'nn resi pran li, li'nn al kit li sin e sof dan so sant dexame a Bambous SSS. Nou trouve a Midlands, ti ena larivier Eau Bleue ki ti monte e ki ti ena enn zanfan pa ti pe kapav travers larezion pou al konpoze. E nou trouve lapolis Midlands inn resi fer leneseser, inn resi kit zanfan la dan so sant dexame o Mauritius College. Je vous retrouve après la pub. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Dekouver nouvo Milspread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Milspread, mil fwa sa. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Six officiers de la National Coast Guard testés positifs à la Covid-19 en Inde. Ils se sont rendus dans la Grande Péninsule il y a un mois pour faire réparer le Barracuda. Au total, une cinquantaine d'officiers ont fait le déplacement. Des six policiers testés positifs, trois sont considérés comme étant guéris et ont pu regagner leur hôtel. Deux d'entre eux sont actuellement hospitalisés alors qu'un officier est en isolement dans sa chambre d'hôtel. Selon l'inspecteur Shiva Kuten du Police Press Office, l'état de santé des officiers admis à l'hôpital est stable. Une patiente admise à l'hôpital ENT est décédée ce matin. Il s'agit de Nita Basile, qui avait été testée positive à la Covid-19 il y a un mois. La femme de 54 ans était atteinte d'un cancer et suivait son traitement à l'hôpital Victoria à Candos. Elle laisse derrière elle deux adolescents âgés respectivement de 15 et 17 ans. Jean-François Basile réclame une enquête après le décès de son épouse. Le 4 ou le 2 par la, li sorti, li al, kouma gagn ka laba, donk se tou dimoun zot koumans avoy ENT. Li ti deza lopital, li, zot avoy li ENT, e depi ENT, li res laba mem. Plis ki 3 semenn par la, li laba la. Tes ti preske pozitif, apre, la, yer avantier, li gagn negatif. Me li dir ankor inpe korek. Koz ar li tou bien, apre, li pe santi pa normal. La, zordi gramatin, depi yer, telefonn li lor telefonn, pa'nn gagn li. So telefonn, li sone, sone, pa'nn lev telefonn, telefonn la tegn. Apre gramatin la, telefone, pa nou tann li. Wi, mo ena de zanfan, zot la bat letan la. Deza konbien zour zot pa la, me selman, mwa, mo sot dan karantenn, zot ti tousel, me li pa fasil. Enn lanket pou bizin fer, parski li pa normal, enn zafer ki, mo pa krwar ki sa ti deza ariv koumsa. Au chapitre des faits divers, Rafal Ropa est mort des suites d'une fracture du crâne. Conclusion de l'autopsie pratiquée par les docteurs Gungadin et Chaman. Le corps dénudé et recouvert d'une serviette maculée de sang de cet investisseur polonais de 49 ans a été retrouvé avec des blessures dans les escaliers de sa maison à Grand-Gaube aux petites heures ce matin. L'épouse de la victime, qui est d'origine camerounaise, âgée de 36 ans, a avoué à la police qu'il a fait une chute après qu'elle l'a poussé. Toujours selon ses dires, elle aurait refusé d'avoir des relations intimes avec lui. Le couple a deux filles, âgées de 2 et 9 ans respectivement. C'est la nourrice qui vit dans la maison du couple qui a alerté la police. L'enquête est menée dans cette affaire par l'inspecteur Gunga et le sub-inspecteur Amasormi, sous la supervision de l'ASP Nukchedi. Mon époux était tout pour moi. Cri de cœur de Zabin Juman après le décès de son époux hier. Abdul Faisal Juman, 43 ans, était à motocyclette sur la route principale à Septième Mille à Triolet lorsqu'il a été renversé par un camion. Le quadragénaire n'a pas survécu au choc. Son épouse est inconsolable. Elle raconte que ce père de trois enfants ne vivait que pour sa famille. Li dir mwa, non, atann, sa, mo dir, non, mo pa pe kapav, mo bizin get mo misie, dan ki sitiasion li ete, pou mo kapav gagn konpran pou mwa. Letan mo pe rantre mem, madam la trap mwa, dir, madam, mo misie fini desede. Mo dir li, non, mo misie pa'nn desede. Mo dir, mo bizin get mo misie. Letan mo gete, mo misie fini, finn tro tar. Enn extra sok pou mwa, parski mo misie pa ti ena okenn malad, okenn nanye, okenn sign mem, okenn nanye, li pa'nn. Depi ler li sorti lamezon, sa? Depi matin, 7h30. Depi 7h30, li sorti travay. Li pe travay toulezour? Toulezour, li pe travay. Dimans, li pa travay. Demin, yer ti lindi, li al so travay. E lematin, li pe dir mwa, mo pe al travay. Mo apel Zabin, mwa. Li kriye mwa, pran nou gate, li kriye mwa Zab. Li pe bouz mwa, li dir mwa, Zab, mo pe al travay. Mo dir li, wi, ale. Mo pa ti panse mo misie pou ale, so li pou retourne. Li bien dir, dir, dir pou mwa. E lazourne nou resi gagn kontak avek li, wi, wi. Toulezour nou resi gagn kontak lor telefonn. Li demann mwa ki pou kwi, ki mo pou kwi, enn kiksoz kan mo ena pou kwi, mo dimann li, mo dir li, to pou manz sa, li dir mwa wi, li dir mwa tel kari, tel kari pou kwi, e sa kari mo'nn kwi la, li extra kontan manze. Li pa'nn kapav manze. Fini. Fini, mo bizin, pou mwa, li enn gran sok. Konbien tan maryaz la? Mo maryaz sipoze le 13 me ti pou fer 20 an. Pa'nn resi fer 20 an. Mo ena trwa zanfan. Mo gran garson ena 19 an, li fek gagn 19 an le 4 avril. Mo ena deziem garson, le 22 septam pou li gagn 18 an. E mo ena enn ti, ti tifi, ena 2 an. Pankor gagn 3 an. So papa so lavi. So papa so lavi. Pena ler, minit ki sonn mwa dan mo portab, mo tifi ki pe fer? Mo darling ki pe fer? Okontrer mwa, mo ankoler, wi, to sonn mwa. To rod to tifi. Donn to tifi mem portab. Li dir mwa, non, ta be pou ki mo pou sone koumsa? Me li bien dir. C'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivie. Je vous souhaite de passer une excellente soirée. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis.